Kuerz virum Enn vum Joer gouf an der Chamber mat grousser Majoritéit vun den Deputéierten dat neit Gesetz iwwer d'Alphabetiséierung op Franséisch gestëmmt. Et ass e Gesetz, dat net onëmstridden ass. Déi, déi derfir si, soen, et géif deene ville Kanner a Jugendlechen hei am Land, déi net aus traditionelle lëtzebuergesche Famillje kommen, hëllefen, hire Sproochparcours besser ze absolvéieren, well se eben an enger Sprooch, déi hinne méi no läit ewéi d'Däitscht, liese, schreiwen a rechne géife léieren. Déi, déi géint d'Gesetz sinn, gesinn d'Gefor dran, datt domat d'Däitscht ze kuerz kënnt, dat jo awer och eng vun eisen 3 administrative Sproochen am Land ass, a vrun allem, datt d'Lëtzebuergescht drënner leiden an ëmmer méi zeréckgoe géif. Ech muss éierlech soen, ech weess den Ament net, wat ech dovun hale soll. Et gëtt zwar gesot, datt d'Lëtzebuergescht grad als Integratiounssprooch tëschent deenen zwéi Sträng, also Alphabetiséierung op Däitsch an Alphabetiséierung op Franséisch, gestäerkt géif. Wann dat tatsächlech sollt de Fall sinn, da kéinte mir jo zefridden driwwer sinn. Allerdéngs muss sech dat dann och emol nach an der Praxis weisen. Pabeier kléngt et gutt, mee Pabeier ass gedëlleg. Dat wësse mir alleguerten. Loosse mer da mol kucke wat dat Ganzt um Enn eiser Sprooch bréngt. Wéi sot de fréieren däitsche Bundeskanzler Helmut Kohl, Wichtig ist, was hinten rauskommt. Esou och hei. Als Aktioun Lëtzebuergesch, dat wëll ech awer ënnersträichen, waren a si mir ni géint aner Sprooche gewiescht, mee mir hätte gär, datt eis Lëtzebuerger Sprooch an eisem Land an an eiser Gesellschaft an domat och an eiser Schoul déi Plaz kritt a behält, déi hir zousteet.